Ecce homo, voici l'homme. Lorsque Pilate crut faire les présentations et me montrer dans l'état lamentable dans lequel les soldats m'avaient mis, cette clameur qu'il poussa à mes oreilles, et qui retentit sous les voûtes du palais jusque dans ton siècle, ce cri, lui, Pilate, n'en comprit même pas le sens. Ecce homo. Lui me présentait à la foule hurlante, mais en réalité, c'était ce peuple que l'on me présentait, c'était mon bien et mon héritage. Oui, l'homme dans toute sa pauvreté était là à mes pieds, comme des vagues mugissantes qui cherchaient à m'entraîner dans leurs flots et leurs tourbillons. Ecce homo. Nous voici devant vous, Seigneur, nous les grognards, les teigneux, les râleurs, les contestataires, les soupolets, les versatiles, les indécis, les tremblants et les peureux, les sanguins, les mélancoliques, les bilieux, les simples et les compliqués. Nous n'avons que vous. Personne n'a voulu, avant vous, ni après vous, nous laver de nos souillures. Personne n'a voulu nous soutenir, ni nous redresser. Ecce homo. Nous sommes là, nous aussi, les haineux, les envieux, les vicieux, les corrompus, les mauvais politiciens, les hérétiques, les scélérats, les assassins, les féministes et les révolutionnaires qui bouleversent l'ordre divin, les tortionnaires, les machistes, les traîtres. Nous qui avons refusé de toutes nos forces et qui ne voulons pas être sauvés, car pour nous, la vie après la mort n'est que fadaise et moyen de manipulation des masses. Puis, vous avez trouvé une faille dans la dureté de nos cœurs. Vous avez fait intervenir votre mère, et nous avons craqué. Pardonnez-nous, Seigneur, nos offenses. Nous vous en supplions. Ecce homo. Nous sommes là, nous, pour vous servir, à l'ombre de notre égoïsme, dans l'austérité apparente de la vie religieuse qui cache nos négligences, notre paresse, notre tiédeur. Nous vous aimions et croyons vous aimer, mais votre mère, Seigneur, nous a ouvert les yeux pour nous montrer dans quel gouffre abyssal d'orgueil et d'autosatisfaction nous nous étions fourvoyés. Notre pureté angélique nous fut montrée toute tachée d'amour-propre et de complaisance de soi. Notre pauvreté fut démasquée, et l'on vit cet attachement désordonné à ne pas être dérangé, cet attachement au confort, à la routine, à toutes ces fausses excuses pour ne pas changer de vie. Et notre obéissance se dissipa et parut bien éphémère, en face de la promptitude avec laquelle même les démons obéissent mieux à Satan que nous à nos supérieurs. Vous êtes notre nécessaire, Seigneur. Venez nous laver dans votre précieux sang. Ecce homo. Et nous, Seigneur, pour nous surtout, ecce homo. Pour nous, vos autres vous-même, pour vos prêtres, surtout ceux de notre siècle, qui ont tout perdu et ont oublié le chemin de l'unique pasteur. Nous avons été dévorés par le loup de l'orgueil, et le renard du libéralisme et du modernisme nous a capturés dans sa ruse. Qui nous délivrera, Seigneur, si ce n'est vous? Ecce vermis et non homo. Voici un ver et non un homme. De toute la force infinie de son cœur sacré, le Seigneur, Dieu de l'univers, s'abaisse silencieusement devant cette foule compacte des hommes et des siècles. Il accepta de nous prendre, tout un chacun, sur ses épaules, pour monter au calvaire et payer le prix de notre rachat, tant son amour pour nous est profond, sincère et sans retour.
Ecce Agnus Dei. Voici l'agneau de Dieu qui enlève les péchés du monde. Ayez pitié de nous, Seigneur, ayez pitié de nous. Ave Maria.